Os, npawg tub, yog koj sav koj tuaj ua dab tsi ib leeg luj loos luj loos tom tej hav zoov no na? Twb yog hais tias kuv tab tom qhib tau ib tshooj YouTube niaj niaj es kuv tuaj qhia rau kuv cov friend kom lawv ho paub los caum kuv na ha. Os, npawg Lwm, koj tseem tsis paub thiab. Niaj niaj no ces yog lus Mis Kas lawv hais tias tshiab tshiab no na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias nej leej twg nkag los lawm no thov pab nias like, nias share, nias subscribe pub rau kuv Npawg Tub channel thiab, ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab uas hnub no kuv Npawg Tub channel kuj muaj sij hawm los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau lub sij hawm no. Yog hais tias nej leej twg nkag los rau hauv kuv tshooj no lawm no ces thov ho pab nias like, nias share, nias subscribe pub rau kuv tshooj no thiab yom, ua tsaug ntau. Ua txhoj dawm kuv tsis nco qab lawm, kuv yuav los qhia rau nej sawv daws paub hais tias ib ob hnub tom ntej no kuv yuav muaj ib co nkauj tawm nyob rau kuv tshooj no. Dhau qhov ntawd lawm los kuv kuj tseem yuav muaj ua nam kab tus rau nej sawv daws tau saib ua ntu zus mus lawm yav tom ntej thiab. Yog hais tias nej leej twg nkag los rau kuv tshooj no lawm no los thov pab nias like, nias share, nias subscribe pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Os, npawg tub, yog koj sav koj tuaj ua dab tsi ib leeg luj loos luj loos tom tej hav zoov no na? Yog koj los sav npawg Lwm, koj yuav tuaj mus dab tsi thiab na? Twb yog hais tias kuv tab tom qhib tau ib tshooj YouTube niaj niaj es kuv tuaj qhia rau kuv cov friend kom lawv ho paub los caum kuv na ha. Los es npawg tub, niaj niaj no yog dab tsi na? Os, npawg Lwm, koj tseem tsis paub thiab. Niaj niaj no ces yog lus Mis Kas lawv hais tias tshiab tshiab no na. Los npawg tub, raws li kuv paub thiab kuv tau hnov mas lo lus Mis Kas hais tias tshiab tshiab no mas zoo nkaus li yog niaj los yog niaus los yog naus no tsis sub na, puas yog niaj niaj no a? Yeej yog li ntawd lawm ntag na npawg Lwm. Thaum ub peb mus ua hauj lwm pem Suav, Suav yeej hais rau kuv tias yog lus Suav ces yog xib xib no, ho yog lus Mis Kas ces yeej hais tias niaj niaj no ntag na. Los npawg tub, yog hais tias koj twb paub tseeb li ntawd ces tej zaum nyaj yuav yog li ntawd lawm. Es kav tsij qhau npawg tub, kav tsij qhau es kuv mus txiav ib qho taws tod thiab ib pliag kuv mam li los. Ua li ntawd los mas npawg Lwm, yog li ntawd ces mus ib pliag koj mam li los na. Ua li os. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias nej leej twg nkag los rau hauv kuv tshooj no lawm, thov tsis txhob hnov qab pab nias like, nias share, nias subscribe pub rau kuv Npawg Tub channel thiab, ua tsaug ntau.